Pini neli India adet Arunachal Pradesh adistrict along kedo Apatani akhei aputhaksi thanpon ikpo. Apatani lake Arunachal Pradesh state along isi khei barim iklo. Jasemet Ziro Valley, Lower Subansiri district alongsi kedo. Latum isi prekjek jutang jubat, kethirklong, katiki lapen kangtangkring khei anglum kedo kachingri thek apotsi penang atum aning kangsam do. Amahang along duk mate tattoo kachetok theklongji. Jasemet so-arlo atum lapen anokan amarthu kachethon aputhak isi prekjek angthek thekdamlong. Latum ahem kachikim chetebokri si theklongji lapen chek pen thengpi pensi kachikim. Alam aki, Apatani akhei donrap jirpi jirpo angbong methang Apatani alam aki pensi kachingki. Lake isi Tani pu abitung Tibetan Burman abeng iklo. Ake-ong Apatani atum Hindi lapen English alam ta ningje lapen arju thek. Apatani atum methang amek adak ave lapen kaprek akhei angbong Hindi alam pensi kachingki. Choklem chodam, Apatani akhei atum sai katiki, jasemet lang kedovok mate kecham-e ajo sok kenong along lang-ok kepangreng ajok chethang-o. Lapen ok aphan jontu kereng lake mithun, chai, chelong, longhong, vo kepangreng ta thekdamlongji. Botor ahut katiki ason lake thengthe, jangmilen, lapen ason ason ahan katiki ta thekdamlongji. Sai katiki pen anparta chek pen kibu keleng, thengpi pen kesoi keret, kephir kethak sitame thekser. Adung arai ahithi lake pasa pusi pu. Ladak hormu kelar avarsai mate barter system, sok sang kejor, eri pen kethak pe ri lapen habit along kelong atheng han kejor kelan lapen kenam avarsai ta do. Apatani akhei lake Village Council pensi pangri pame. Kachetonte ason do-an sitame Traditional Village Council mate buliang atumsi kangsai pateppo lapen kur aro aphutung anta pangrum pen pangri pangdonpo. Apatani so-arlo atum amahang along duk mate tattoo kachetok lapen anokan amarthu kachethon thekdamlongji. Laso ajok labangso akhei penang chethang. So-arlo atum duk atehang pen anokan an siri thor theklongji lapen abip along sitame kasiri doji. Lake isi Apatani so-arlo akhei pu angthek iklo. Duk aphan tipi lapen anokan amarthu aphan yaping hulo pusi kipu. Duk kachetok lake Apatani so-arlo jutang angthek lapen kaprek khei pen kacheprek angthek iklo. Duk kachetok aphurkimo lake kecheng angko ke monit kangbo lapen kanghupon pen kacheraikomji aphan. Lasonsi duk kedo ajok arje kelang meme angthek chepaklangsi hong pen kevang amonit pen kanghupon pen chepajokponpo. Bonsitame labangso ajutang jasemet lake anokan amarthu kachethon abang India Sorkar pen 1970 aningkan pen pavedet mate pangtonpon ikkoklo. Thek kere atum kethan ateng ke so-arlo atum anokan amarthu kachethon lapen amahang kacheduk lake isi kepateni angthek, jutang kachero, hemtun aman kachepi lapen so-arlo kangthim angthek pusi pu. Pini anke laso angthek arta kedo-o so-arlo atum alongsi theklongchotlo. Ihut isi kereng-ak ajutang aphurkimo nangkevir angdengsi thekdamlong. Ajahak kekroi atum kethan lake duk ke kethitang apinso akarjong kepasung pen raikom thekji aphan puta chethan. Apatani akhei Donyi Polo mate arni chiklosi kardom. Penang atum Buddhist anim kekroi ta do, lapen ajahak Christian anim kekroi atum ta do. Bonsitame latum abarim anim kekroi ingtangkring. Apatani akhei 21 angbong kache-en kachedo aron ave. Apatani akhei atum jasemet kethom arong aje talon lake Dree, Myoko lapen Murung pu henlo. Dree lake Apatani atum kethenei arong aje lo, lapen Jakhongpo achiklosi ketalon. Labangso arong aje lake sai katiki atum mesen pen sok kerot longji, katiki athe kecholong, ingki ingket pen kepajok, kachingthur lapen jasemet latum keprekjek asok katiki kepamesenji aphan Kurusar mate Newbas atum aphan Tamu, Harniang, Meti lapen Danye arnam aphan ardom ponpo. Lahai asai amo jutdet aphi kecho kejun, kelun kekan lake Daminda lapen Pire lapen horpo alang kejun lapen methang ajutang kepathu kachepate ta padopon. Myoko arong aje lake There achiklo angbong pen Jangmi achiklo kejut ansi talon. Labangso arong aje lake Tebok Terai arong pen pajirpo ansose kepangtang lapen khei pachingri lapen pachingthur thekji aphan. Laso ahut kecho kejun kachepha, kecho kejun ason kacheron kachebak lapen lapang pabo pu a-ritual klemponpo. Jutang ape eri. Apatani atum kachingthang jutang ape eri kaprek kaprek alir, mek bonlok, keprekjek, kethak langmesensen thekdam longji. Latum jutang ape eri amen ke lapu henlo. So-arlo atum kachingthang ape eri lake bilang abi mate gale lake skirt. Lake Dri pu arong aje ahut ove kimi so-arlo atumsi kachingthang kachehung. Adunthu ji abi, haiti abi mate heti abi pu ta pu. Lapen pisa linda, labangso ape lake okorjang atumsi kachingthang. Lapen adunthu supung tari. Lasonsi sopinso atum kachingthang ape eri amen lake jik jiroi mate pe charvak. Labangso ape lake Myoko lapen Murung pu arong aje katalon ahut jasemet kurusar atumsi kachingthang. Lapen jikhe pulye, lata kacharvak ape iklo. Lapen jika tari lake sopinso atum achoi. Adunthu jilang pulye, lata pe charvaklo. Lake Myoko, Murung lapen Subutani pu katalon ahut kenangsot isi ape iklo. Apatani ajutang ahavar kethirklong panhok hepin pen longle ke-en thek ajok UNESCO World Heritage Site along sitame amen klangdun iklo. Kardom.